kano biyambole mwenzi ano uringana tindo chintu kina kibeke nchendo moko ando mwana yotimeti sena muruke murumintu sena muruko mwana one chu tuateme kubwada no mwana ebinte binge paka ikere muna ikeriga haki ndo nare kubatebi mateme kubeka masabo toro mwana uriore gari ubeke sama sabo kapisa kitumoro je tu amaramna dadi mugano eno mutambe lakini tingo nyara kunyokwana biam asa Marieta arone bankoro Cleophas Michira njambata Christine monginorio kwana okoro kugerbo orine ande so abansa iga anje kanyomansa ona kegerete bono tu arengamo na Douglas bintu byonsi amo bitwari kubwata na Douglas biamon ngosaba mwari to sabe serie taria tata mama obanne wastata na soma mtakatifu Nyasaye tata no mwana mwikoma chenu byamona manno na sengenje ili tukeli byamona manno na sengenje watu sangire kandi asaiga asengenje yoko rwebirera asengenje omwana Douglas yegete kurara kurwaso biko bense amanno ne twasabire ngano nyo bwata ebi madwado ayebi basense onyare ko mwabera omwari gani asobugima bwa kare na kare omonguro toiwe secretary tata Okimbia monabako ase omorobere yomuya tokene semiende tandari ko kana isaba sa ba te Great Catholic Nyamarambe asogoje gusangana intwe ekwaya ku Nyamarambe again nyiwe to mbabwato otero na kipi fondra bali bagelio tianda agenda nsemende lia abana abanye kenyo babata basani baba baja ko ba pole inare ko kaninga se kuruguru mati nero muromo nene bono kaiga amongno inare gatrene kaiga egerene abasani bali baja kwa niaba yake batrene maga yaye ba kuichibicha nyomuka okwana and then we proceed to gena ujimote twansine mati nero muromo nene tokoro tuje jaredi abasani ba jaredi tokoro tuje abasani ba Varini Christine na Doreen so taransera matini kwanza na abasani baye bali baje ko mwapole na abana ba bonsi na bakoberaga family yawe yonse matini family yaye yonspi na abayiri babo na abasani babo muiche mutwa abasani bonsi ba matini na abana basani babana abo ospi njwango mutwa chiyomba choba chenu abange na batiro chinyombe yirogoroka buli koli rikutira kabu nabagaka bikoli ndire kujimata abange na uchogoroka abunyi inyomba yoba chenero na mata alikoli alia inyomba yoba chenero asanti enere familia ya matini momuroma nene omongono yenu aregaiga biche yoko mo wakwa oyo mo basabere se familia se kwende mogani oyo mo kwa obasabere ene familia matini momuroma nene womocho na bana baina bwabu patiri sugudu mokwa na maleta kidogo abana aba ba ngere mongino ina bana bae bakwane egera bato bamanya moko babangu singijo chinsi Bwana Yesu asifiwe milena mimi asifiwe tena amen nawakaribisha kwa jina la Yesu. Asante kwa kukucha kutupa pole hapa tende na mangenda gambe mwana Douglas ameenda ametuacha tutamisi kwa siku nyingi jamani. Sawa. Majina ninaitwa Josephine mwana. Sawa. Watoto msema majina tu. Kwa majina ninaitwa Sharon Kemuto. Huyu ni anko yangu. Majina tu. Mmoja aombe. Kwa majina naitwa Brighton Nyakenywa. Huyu ni anko yangu. Mtayo mwingine. Kwa majina naitwa Brian Martin Bosire.
Huyu ni anko yangu. Sawa. Oyo mabasabere muna mwachabo. Masabera nguna murabo yo mwino. Kwa majina naitwa Neema Susan. Amasaba. Nabakwa nimbia muri mwensi. Samarieta Jacqueline Kerubu, sister ya Josephine. Tusabe. Biamon tata Nyasaye asenjeke ukiwa moyo munne waturindi kuri mami nandi watwikira chinsechi. Roro musipora se familia munne twayobekira sama okao. Munne twetigira sole ntune ivekira birabugo cha solo munne twasabiro to kwanjerwa cha solo munne. Munne ina kuboli twabona se to muskistomutori. Amen. Biamono. Abasani ba familia Jared n'abasani bae. Familia Jared n'abasani bae. Bari baje kuwa Jared bole. Abasani bae baje kumusindikisa. Ne familia ya mutwa. Jared ne royo, familia ne re ya bana baracha. Nabasane bali ba Jared bonsipi. Bali bakumuruko musongoro. Ayi bale. Abasane ba Jared abayiri bae bonsipi libagendelien. Sawa. Sikagu chialia egere munyare kobwatu. Sikagu mutuma manasinine. Ponto koraiga. Familia ya Jared munaongea mote amalietoka. Oyo mubye abasane bao atosabere. Okokwana lieta lioka kuchiabulioka mangana abere. Ngweka mure family ke mojo kwana baadaye bago. Panjo mno kwani mbiembole mwenzi. Samade tangu Jared Bosire Nyakenyu. Abasabira maya abangacho twapore. Timbo atia mange ate mbiamon. Anere mwasa moko gene mata mutsabirani. Ate yure asante. Nja Samade tangu kwa makiritesa nje mtomoke. Kwa majina naitwa Jennifer Kerubu. Jared. Kwa majina ni Brighton. Mimi ndo mkubwa kwa familia ya Jared. Asante kwa wenye mlikuja kutupea pole. Nabakwa nimbia muri mwensi. Bia muna sogo chako to engora. Mwana dati ora bairo kurwara matuka matambe. Akinya sai ka muire tigatwanchirane. Njamarie tansabera gusegesare. Nchende kolera ya Nyakenywa gusoma ngina Florence. Nche mama mwamura no murataria mona ino abasigisa. Tegete muitabera nenga murano wale nkeye kera abana ba Charity mwabarorere mbaro. Ninde ndete abana aba ba Charity nande nare gwancha abasigisa mwanche lero. Mote Charity ambwatisia abana aba iteka yo moiso mocha kuya abana enga kimuneye. Moye abana ekera tore biya torochaine Charity ira abana baye. Kukunde moyo ngora minyokana abana abaketeka yo moiso lakini ogosira korukuru asenkeye biamono akimoko genda mutosabirani. Ayo masabe ogosaba woka Tukumba maisto sabe meka likondang meka uchasanga musomo eto chukwira ni nambi yamana simambi yabona tata Nyasaye munyababira mangi aiga tata samatanga sto ikira somwana tati tata Nyasaye na kumubika sagaya ase ntubona ase tole yatali ntutwe kantoli yabaya ntoko tena nabaya tole kubwa mwana radio ralire kuchuko buli yamukaike yura wasera subanya wakisiro mutoli ito. Amen. Mbia mono abana bara babere ba Jared ti babate yamalieta. Azamaleta nkoro kugamel Bosire. Kwa majina naitwa Winas Bosire. Thank you mbia mono ngiche Evarini familia Evarini yonsi Pietre na basane bali baje ko
koboya n'abasane babonse Evarine familia yo abana Evarine abana bae familia yabo yonse Evarine oyo kubati Jared Evarine na watoto yako na wale wageni walikuja kukupea pole. Nasikia wengine hawajafika. Ikiwa wamefika basi nafasi ikipatikana tutawapea hiyo nafasi waongee. Itabidi muongee majina ili muweze kukaa. Ukiwa na nini nafasi ya kuomba mtaomba. Kwa majina naitwa Jafet Sago. Kwa majina naitwa Elvis Bosire. La Kikisi naitwa Msee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina mimi naitwa Evelyn Kerubo Nyakenyo. Hapa ni nyumbani. Mimi ndio mkubwa. Wageni wangu hawajafika. Ila baadaye kabla sijamaliza lazima niimbe nyimbo moja. Naomba tu mniruhusu. Nenda tu niweke mtambo hapo. Ya, kuimba mama. Kuimbe. Yasimbe. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Amen. Mungu wa baraka. Ya. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Ya. Mungu wa amani. Mungu wa amani. Mungu wa amani. Ya. Mungu wa heshima. Mungu wa heshima. Mungu wa heshima. Ya. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Ya. Mimi hapa nyumbani nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naishi Msasirali. Douglas ni mdogo wangu na ni mkokoti, ndio kitinda ya mama. Douglas amejaribu kutipiwa. Hakutipika. Tukubali tu, Mungu amweke bali safi. Hakuna njia, kama ni kujaribu tumejaribu. Unamtibu anapata nafuu vizuri, bado hiyo ugonjwa inarudi na mweka chini. Sisi hatungeweza. Kama Mungu amemchukua, aliona hii ndio wakati wake. Sisi wote vile tuko hivi, kila mtu ana tiketi yake. Kama pesa safiri ufike huko Kisii, au safiri ufike Nairobi na ufike hapo. Sasa ukifika hapo si unashuka. Si unashuka. Kwa hivyo tukubaliane. Ila penye mnaenda mtuweke kwa maombi. Imekuwa ni uchungu. Yaani mji umekuwa kaburi yenyewe. Hatuna nyuma wala mbele. Mtuweke kwa maombi. Mungu atutendee. Iwe mwanzo mwisho. Tumechoka kulia. Mbarikiwe. Amen. Angogenda Christine Ngomokorra singe jina bate wasani abange bona ngoja ngora aja Dorini ya familia ngore Christine Dorini aichene familia na basani baje ba Dorini olio makokoti familia Dorini baicha na bali bonse baje ko sabo Dorini ba kwa nalia mjwanga kurumaiga etura mane osemo mwanjete Dorine familia yons na bali bonse baja komoi ibagene lino kurora bona bali bansema ya Christine mwanse ko ibanga ekwaya nero Kiss FM nero abana youth mbaro pamoja na bali bakora biashara pamoja no bali ibatoka ni groups kedo woja Christine sengi jobara bange. Thank you nare mwanjete umwana itaga makokoti lakini hata tukomanya usemo mwanjete na kitu atene ndo mankio mwana na bato boiri gari ya saro seti naro ngakweri naro sio boiri mbia mono
Sengi jabane mwakwana mwesi kinga mwakwanire lakini yo monto yo Mungu tusaberare kure familia ya Dorin wone sengi jina Dorin o kwanilieta wena mamo mino na tato mino nyakaro nteni oyo mato sabere o mugako nyakaro mwako yale ayo mwako yo nero very good ujata isino takwana mwako na kwana okoronse kama mwako uminali nabakwani abanje omonene bwaga idire nande ogotera namgwa kole bijana bambajo kwa pole molimo twakwana kale nje tato mwabo Dorini oyi. Thank you mama mwabo Dorin monna baku shinga kichons je mama mwabo Dorin. Thank you olio bata Dorin jena kwa nakala ngoro ku Dominic Ombongi seng oyo mato sabere kurese e grupu yenu kusaba tore tata no mwana moiko machenu mbiya manasiri tukeriga igeria kera twaikirega antoria baya kugwa ba minto ba beru ba korara motori ito obeke amaseni asenke yeiga igeria omwana onere konyoro buna baibori asenke yeiga motori utekere kwa murangeiri twasemeiri mng'omokyoyo no twara amaseni amanene tato munyamabira twaikirega iga ntubwati kende etwareta amagomba bene tato munyamabira kaba ukonyaseni aseri tukeriga twasemeiri abairi baburu ekingongo ekiense motori itone tutosiseni askinse kiga kigo kikoba kya mugaso nago sabire tato ekere abana babere bagotigaraga bakemono kintakana motori ito nayo okoba tinya mariga twasemene kere Yesu Kristo ara sense yeiga nabayiga nkurige yare kintakana mona buraka mona nago sabira se amakaitara somwana Yesu Kristo motori ito monguro toiwe omonguro koranje aseri etaria tata mbia mono abasane ba Dorin ne familia yabo ikanye toichibone nsemo ya Christine narastia oboiri obonge nabatabasani abange one gukange beke kwa mpangirio Christine familia yae mochimotwa mutenemotwa from there mako batengi mokora bakubwatuwa eke Christine yachire bali bonsi pia si Christine asokete mataria na bakora atangana moicha tumanya bali baje kumwapole togende singi chabata basani abange Christine familia yao injua mutenemotwa from there bali asi Christine asokete matari bonsi pi bali mwaja kwa Christine pole tokore na inwe mwakuchibicha togende Kiss FM togende ekwaya togende youth ngora yo sawa bonsi ipi mungina kerbo na basiene yao bali bonsi baja kurumate asa Christine asokete mate na basiene ino kwanza lakini mwa kwebicha togende step by step nasi Christine asokete na bo bajire ko mwapore kurumate Enguro naro korkwana ngiabete gabo ase Christine asokete no bensi oro ngakine yabo nere ase ngenjo nanda ndoje muri abange onkwali bageri Christine bakwana marieta na mugakoye mama mwabo nakwana kina bawo kwana oyo mato sabere God is good all the time. All the time. God is good. Ngana ngina kwana kare rieta nda irore rieta na batengoro Cleophas usemo chumbi to moi saka oyakoro kwa
iPhone. Ero mwana kaninio monene. Inisete kama swate mwabo machumbe. Oiga okoro kwa. Samarieta nkoro Cynthia Bosibori. Kwani asomo kasaba no mbiyamule mwezi. Mbiyamule. Nje Samarieta nkoro kucheni nyaboke. Chinche kamati ya kanini anene. Chibanti kangira ndia sengia soko bapole. Ande ntikanya saba abaseseni. Nanu uri otugure n'abana basini. Nasabe gakumubwatesi. Sawa tumbwate mali. Oya mato sabere se kurupuye. Peke biranga Eliaso gusaba bitangania Marieta na nkoro kucheni kuambuka omwana Kristine nse itale njengi namoke tubeke biranga Eliaso gusaba omuya nando mchanu tata Nyasaye biyamuna sense biyamuna seke ukiobogima tata watora ile toikira senkeya saba mindo wata obokong sa ito to abikire sama okao obago kubarenda chinga kiji babwata obokong Nyasaye tata omuya ntuwa batole moyo ntolia baya kubwa bali baralire Kolendo muyago toete obomoyo butate gara tonjori chimbu chito nebikalu bito eli tata to kogwenere tata bonsi abakiru na mabese litukolia lero bakoeni abamu abanyasaye na ababikire sama okawo na barabu balendo bagate kubagendrete kolera bona twensi twetigira sole mbaro tata bacha ni chigali tata na abasabira mabira para kubakoira no baikuya na baroba nilirite ya ngambi ya mono twensi abatoikaga tata to seseni na into no etole na makongwa wa Nyasaye no nyamanyete amakatata na sabira gwenera sura seilitera Kristo mutoli itu. Amen. Mbiamono. Kristine yako tena gabu ekwaya. Eliacha kwa Kristine pole. Kristine mwanda ko tena gabu ne familia ino. Abana bali abakaranza. Ekwaya. Boganeli ekwaya. Mamo katikesa no ali meyae. Taba sokutikara maiga. Ekwaya ichimotuga iga. Ene kwa ya Nyamarambe ase Kristine agushiriki Kristine arasitubo iru bijase mata alese kwaya na kiekera bachire gaiga chingaki chago twanjere kanga twabo gotera na kichi ngora mnyokie e program nkonyora manyekobeka chuti bono chage chuti senge ncho chinsa ndeke nkabe kire program kilo montanyara
Amen. Mubarikiwe. Wimbo mtamu sana. Mbiamano tagende abasani bande ba Kiss FM. Nywe tafata no aranga asiri koika. Tane chingaki toye Kiss FM tokore. Kiss FM kie kora toje youth. To kora. Pada kagoja. Gutwara tole tete mutafautishe. Idoko lega seyo monya na mwachanga nyikirwe. Ngutwara to sadaka ye kanisa. From there oma ko ibangero ngoriye family kwaje kwera ngoriye family. So mo ibange ke binte biwika mbiko janganyisha. Bagane rieno. O ka Kristi ni rishabikiri ni ya Kiss FM. Tasoro chabachirega.
lakini bachiri komwa eng'ora bali bonse ba Kiss FM ibagane lino senge jomori bange abari ne mitambo babwate makonya kurose mitambo abamu abo abaliga na abamu ababo makonya kurwa baicha senge je mitambo. So hiyo nafasi ni yenu, peana pole kwa familia. Biamono sana silibaga gusabu kwa bara nimbo tali kubaikera boto taigwana sili ogera kina bongo kwana nganchere mba kwana atara sama wembi amore ngolera ngo wanya kondoche gaki. Biamono sana nyasati abaseni nkoro kwa MC Dudus ngokora na Kiss FM maambia breakfast show go chaka 11 mambi gachinsainya tawakora na Ronald Mayaka Brigadier na Saturday marwa bango korande program ikurukubura inabarai chakerensa ya mwika chinsa isano cha butuko arore kwa yenge ya telire gaiga matera bona nara tugutaka tuabugia so ekeromo ya bwate na omogotoa twanya kubekera abantu nari bako yaigwa bange nche na chaiga kwa niaba ya Kiss FM igoncha kegote banga somo director Mr. Bernard Otema head of radio MC Masai na barari bande bonsi abuatanya arawikaga iga nabona cha kubo wakilisha singi nchokoro ngora gocha so mito Christine tokumoroke fundi yanke no na re fundi yanane timati ngaiba rusite marieta ira kina butoko warukaga na nabo manyirego so koru ngora eri tukoria rero ntara kuona nindo cheli shabikindire ga iga ria tema sana rero ikire ga iga mwari kunganchira nabagukwana lingane yemo iga na koru ngora yae abanje bomone nabakwani biamole njeneli sapigiria Kiss FM abwa se fundi enke ne fundi enene wali chimemba asa marieta ni gongoro kwa mwalimu ensaga rakurujinse mojangoro mwaga na otoramu asige nchebiro na tebire biamole sana na ende nabaganiria moya mwensi ase family nya site gabaseni abawo bolemu na chinga kechiga echioboko. Pole sana Christine, pole sana fundi enene site gaba bolemu ne family ngibambia mono sana. MC Dudu mbiamono sauti ya udra badrika funo kwa ne radio na be sauti ya reigo. Thank you MC Dudu asoko represent Kiss FM. Fen ne grupo yao ibagane lino Fen ne grupo yeno ibagane lino toka bwango tokonye chinsa onya kilo mondo onyola kabaga ko chutiri Fen ya macha atari bageri otasa e grupo yote saba. God is good. All the time. And all the time. God is good. Musamarieta ngoro kuveni. Chuno musani okanini. Na arukuru kijauri. Nisuki gorasi nini. Marieta ngoro kuveni. Na chuno musani okanini. Ngoro kuru kijauri tuacha kwa mwapole. God is good. All the time. All of the time. God is good. Cheno samarieta ngoro kufanis. Nyatichi. Mogaka. Kolukeloka. Musani okanini gotuachire ko mwapole gotogoteba pola ase familia singanjogo sirerigu Douglas ayana alama tukonya samo bangire tale komenya sobo ikubwense ondi bwense buna tole iga abatole moyo tigatoga ndela kwene nyasaye mbija mwana singancheke weke na ndeka litukoli eto like na sisi tutapumzika kutoka kwa hii dunia igo tigatoga ndela kusabele familia na ndo tojebeka sama ko nyasaye elindo manana gande ko bachinguru no bole muboko rwasi nyasaye mbija mwana abantu ba nyasaye mbiamore Mbiamore Samarieta Beatrice ngorukuru Jeblat musani ukanini. Okay, thank you. Tuombe tigatuegene tusabe omuyana ndo mwachi nyasaye biyamana ande biyamana singincheke okyo moyo biyamana asingenjo kwale mnambiya salituketobera senka yoyo mintoka nini asingenjo goseguno mwana mwabo mani nyasaye tokobolia asingenjo yo buyabwao leto bwanchani leto bale mwase familia
gaisana sa senke yo mani nyasaye kada babwa to bakong ganda ko baga tana ko bayidi sela na bana ba mani nyasaye bana ba tiga ira manomongi na to abe kila soko bako kwa mani nyasaye obuya no bana bo ganda wisana ba minta bu to ajida sen jo ko family por e ka to no ko cha sa chinga che to man to to mi be ma be sina ma ko manya ban to dal di bo cha be ka chinga cha spara ka to ke biya obuya no bana bo ganda na ko bo mane me do be la ganda ko bo no ire obganja no buya bo ganda nyasaye ma ka to ko bo cha na ko men se no bolendo bo mano Yesu Kristo mabali ito. Amen. Okay, to koro hapo asante ndagocha. Togende abasani bakani nimbara abanda bange. Abasani bakani friends bali bakora biashara bya pamoja abasani bakani. Se Christine. Ontebiri na bo barenge sa nko miganda li bagandira ntete ngole program ya Christine tianje abana youth baria moje motrentu abana youth bali ba kurumata Nyamarambe ngole nseme ya Christine abana youth ba Nyamarambe tafadhali kuja haraka. Abana youth koru Nyamarambe as Christine yare na bwabo. Okay, one of the youth to pray for us. On a prayer, pray for us because of time. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amen. Milele na milele amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wana youth wa leo the great, tumeleta pole yetu kwa matron wetu na kwa familia. Tuombe. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Gracious Master in heaven, is another time coming to our Lord, say thank you for the gift of life that are given us this morning at this time, O Lord in heaven. As you have come to the family of the bereaved Douglas, Father, dedicate it into your Lord. May you protect it, Father, as they remain alone, Father, until the end of the race. In Jesus' name we pray. Amen. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Ngora ngie grupu ya Christina Nyakori. Onye ne bonde amogonte. Na baba ati grupu ya naiko na kia ke nanyira in stages. Togende mbari na kwa na batarenga ngina Rome Douglas na iguru nwaranga na ngina moke Douglas oyore yo mwa Florence njua nguri bagene lieno kinkorwo ngochanda bangina moke wa Douglas abanka na barobo muiba kange muiche bwango musalute enten torangi tokora. Akiwa ile bia mwe shaba chenga Nyasaye timbu atia mange mwana tagira sinu muigwana kurugia kumwari nje buroransi mukamuno minto kamati yana nje timbu atia mange jengo ta pora asabana kanimwe akori gasi umwana oyi ota pare nena na ande nene kentonke nda kwana mo Nyasaye asante ndiyamano sio ntara sia ke mtongorukwa. Asante. Abasani batagiras abakena banana bakwana ni nandi bwakire buya. Ndiyaman. Bwakire buya naende. Ndiyaman. Nje ngina maketa giras inde. Amalieta ngoro kwalikisina nyanduko. Anyiboire kuru nyanchuruga. Walero machoe. Aiga munanda no muswati mto mokokoti. Tuwalenga baisike babere. Na nyoleta kagenda. Eli tukulira anyoleta kagenda. Ona ile tumwana korukwa Douglas no mwana ndo korukwa Tolin. Na amanyire nabwo ko ikachinga kibabera abantu abanene. Wono bana baba nene no batigalita. Asaba isemo kenenka yabo. Iya igete ngaki omwana yatire tukuri class kya kurunse agaika class sanemo. Agacha iga sesoboga. Omwana achaka naenda kaunchirulie skuru yanka. Akagenda kusoma no mwana Christine. Wono inche ni gonkumeti
nande gongi chanete nande gonde ne liyanda linene omwana oli gacheta akaba makogoti mwane kiara bana bakogoti konya babira bana nabana mwana nero olengi muno yone mwana umororo omwana umoitebere omwana ngotumandosa nona abana bane mbale maiga bamwabo bachakomororo nigo bamwanjete bali komutuma muno omwana omwabo omwana otagira sitabwate bakongo bondo bwese nje tarwale tinonye ne lituke limo moire nyagitari tagira sinyone litari itukundi yainga gwatanga none ikubani mulieto bona lendo usirire kaikire gusira usirire kurwa samaboko yabana bamwabo bamuchandikire bachandikire kumuira kinyagitari kurene yasaye kera gutunga abantu ense kiro omonto yomo gakwa matuka akomenya na 10 tari goitani 10 emyaka yanyere 10 bona omwana na igeta senga kia yakonganya onganyire ngotebia bana bamwabo ngapore asenge jyo komyokera omwana omwabo bano banyuliro rarire ototanganeire lituke konwe kobuga abayiga barayisimbere no baratangane koboka korwa ora bantu tole moya na ntutoku tumaita koboka natumira nenere natumira nabasaka bararite tumira nese katikati ya mare tokuruto to monene tokuchenga gochigoro ya aminto kamoranje tigaba mogoko itongo montakera ararire arara sawa kwa nyasaye totebe ngamina ono nje timbwatia manga na bwata bana iga bamwe abatagira sitima tinga kwanya baikira bakwanira ono ni gongo saba usabira abana baiga musabire kenyu yo mwako yone nyakenyu musabire abana bamwe abo musabire abana abatigaire nyasaye omwana oli okwana omuise komana notenga ama kweli abukira asenke ekama ko yona asirete agasira na muswati ominto ekera asirete na muswati ominto omwa akamobwati akanya tiro muswati kuru sobo gaigarende sobo tari konyomera omuswati onerekera chitaka chiagasira bakagenda igo moroche gocha muna mangana genderete intuba no ntuma tinya sawa korateki umanyite tigato sabe esa tata esa omwana asa umwiko mocheno biya mona sechinse chiga biya mona sekere keiga tuatenira iga so busibwao ko tuatenire to kurira so busibwao ngese ya elire ese ya gundire abantu babo bakure abantu bona kera abantu bakure gakitiga twegene nga omwana nekero turarare muno yo minto tagira siarara turara soka bokwa esa era mienkeye olinda abana abatigaire bamuswati ominto esa oliole na mabira bararara mabira none chinga kichirito kokosa mwana tororera mabira bakyo tuabire bibyeito otuanchere ekero turare turasoka bokwa omulembe nigo kogendera butambe nabairi nabasani batagirasi bagenda no mulembe chinchiro toigorero manene emambie ngiye kero tokogenda chinga chito togende njire ndabo ototijijire ebitu nebitongo gatokogenda njire yasao toikibuya nane togendere koerani nabo barororo matukonsi weka Yesu twaganyire karukoirani uburuti bwao twasabira yonsi isi amabira Yesu Kristo yo mabori oito sietali ya tata no mwana no moyo mutagatifu amina mbiyamano selibaga mbiyamano togenda bona ngokora ngucha abasani ba dadi oyo sirete Douglas abasani bae abasani banya barega iga libaganeri eno abasani ba dadi senga nyontara barra abasani ba dadi oyo sirete okay abasani ba dadi yo sirete ngotere nagabungo batene ngimokora abasani ba dadi onu bese uru musani odadi thank you basani ba dadi mbona ni metena bange bale abanega se bakora matali naki bali baranga ibageneri eno abangere microphone basabe okosaba gwoka I need a prayer. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Umanesa bagwe. Nkorenge kanye kono tuwe mura nkorenge ngoga. Okay, asa magitangro ku omakeri evangelist James manya kene sana hakimwange bagante na tumara kingo amuri bagantere. Chise mujia kenya galia. Musani onenda di. Ne to banya matuka mange. Toko na kunywa sobwamo. Yobona bana ba mwapole. Pole sana.
Tikatumwemi tusabe. Tata mutungi wonese bwana Nyasaye seke ukiwogima. Nyasaye manyaro manu meganda. Si Nyasaye sto akira to kira seke ngege manu meganda. Sinjoku aba minchobore. Uwo mtu siri Nyasaye na samoka manu meganda. Nyasaye kae kusema kwa renge ikira usiro manu meganda. Nyasaye ka bana wa boremu. Mumuru yo Nyasaye na samoka manu meganda. Sina ina sabi kenga na sita gisuru motori ito. Amen. Okay, mbiamono bali bo mame mara ni moto kwani to komyo gichinsa buang bali bo mame kuru mara ni mo chamba tenki mo kora to kene chinsa njiri na intwe na bali kuru amache ba bandu ba amache bany senge jomo ba bere mo kwana marita yo mato sabere wangere microphone just word one pray iko tokonya chinsa iko. Okay, mbiamono munyakirugo sogo twali baga sauri chinsa kialire ndaba manyire amarietane njengo ku France urangi mukaya no yo mwabo bosibori kurumarani isakana nya kenywa bana bantu mbamura bantu barabuna aba mu subati njeno yo bomura tata nero rengo monene France urangi mukaya. Okay. Yamure. Njesa Maria tengo ku Charles Mogere urangi. Nka nkoru marani. Omongino ibo siboli. Nere ma kokoro korungalia. Wono lenda senge chinga kichaalire. Tigatobeke birangalia sousa. Mona tata Nyasaye na wakire ngambia mono. Tato miesi waturusiri. Udotijere bitongo lora bansi abachire so muchwe kurupole epole abo bachire umone tato nyare kunyikirani aserie tali omonno igoraria loro yo minto ta gracia oralire ngali tukeri mona intunturare munanera ararire onyare gotorenda nando nyare gotworokeri chingenjo chingira tonyare gokopwatie samatkonsi asejinga kijiro to topo monyo bwense ayo amakena asabire tigasene ke serie tali omwana oyi motolio ito. Amen. Mbiamono ngicha bono omorgio chu Douglas Judith mbarabaja kurusoba nga kine yeino timba sakobeba motena bebire bali baja korwa soba Judith nga kine yeino moje mochete galia timoinyorwa ondebesur ko soba Judith oyoro omorgia o Douglas onyagusira nga kine yeino. Kolengianto no ver angaria. Aban abar Judith no yorgati. Yo begete suenta ma nyama tonto. Minero murigio Douglas. Nahu momuno minanarau. Ya. Momuno mabuti akwane. Mamu minare. Sawa. Kaya munu mwabakwane kwa niaba ya bonsi. Ningependa kuomba kikao hivi. Ngamacha igocha. Rosi ngamacha igocha. Kwa kumpoteza dakika yangu amaje. Ni mbaya sana. At 30 years of age, let us not die as young people. Today sister yangu Judy ndio ananifuata. Watu wengine wanafikiria kwamba mimi ndio nafuata Judy. Lakini hata Christine akisimama leo aseme kama kuna maelewano mengi sisi kile tunaweza leta kwa familia ni rambi tena pole. First, I want to give my condolences to the family, and then from there, we'll decide the way forward. Lakini pole kwanza. Kumpoteza rafiki kama dadi si kitu rahisi sana. Judy.
pole pole. Rambirambi zako kwa kumpoteza mume wako. Sawa. Kau mugakoya atusabire. Patochire. Tarangitoka. Ingo kwana mange. Omaene bone twatigaire na masabo turatiga na ndi tugendere gusabire family egere abatigaire bamenye buya no murembe. Bonsi amatiranga n'abayiri bonsi pi. Igo nabo muko miami nje nkoro gusaba guka. Manginga mangi tayo ndakwane. Tusabe. Omonene tata Nyasaye utungitinse na iguru na kire gento kirona intu n'abantu bawo. Tata twakwira ni rimbu ya mono sana asegwa twanjire ritukobneri twakaransira amo koganderio muyegoyo asomoroberio omuyabunoyo. Nande twakire mbu ya mono ase bari kwa chinguru bakaba buna abantu bakogendio muroberio yo uyu nande kwabayete kisemi bakayogendia sengencengia sana paka bono igabuno ogendereire. Tata twasabire omonene utuma maraika omuchioyo agendere kurinda abatigaira ni amate onsi pi na bamunye no muchioyo. Tata na bonsi buna tukuruga asitokogenda ayebieka oturae nando turinde tuike chinka chitu buya nande tugendere buya. Twasabire nande omorembe onyare kuira na sense yaitu ya Kenya yatwarira obokong'o bonene paka yabeira mang'ana tukurigeri paka twakuminga ng'aibono tuguchia. Tata omonene muna tukuruga iga twasabire aonsi pi muna twikire gaiga oseseni omuchioyo na sitokogenda tuyo inyore nande tobe togokonyana nande tobe tokuyosira na barabwo babe abantu abaya babwati chinjira chiao nande baba abantu baba buche samasabo. Tata omonene twasabira aya make aikasure gwetera serieta ya Yesu Kristo mutorito. Amen. Chingwa no bya Jones twakorire gento gyatigari gyoka nero ngori. Twakore chingwa Jones ipi. So emisege ko era toma kwendera ngori fa ka misa ya ere. Igoma igwete. No mugamenya karo nero kwana akichingwa Jones ipi twakore. Mbiya mono mufata soko twachinga kichingororo twakore chingwana. Karibu. Totere tuense asotore tuanse mis. Asotore tuense ibe totere tuanse mis.
aserieta ria tata nerio mwana nerio moyo mutagatifu ene mayo Mungu ritie Yesu Kristo no wanja kwa Nyasaye tata no moyo moyo mutagatifu na ino mwensi tumusifu Yesu Kristo abaminto mwensi mwachira iga seri tukeriga ria rero guru kwa eri kwene kwa moerio ase Douglas yo nyakundi bosiro yorarire ase amate yaye amona bamwe abo bonsi twachira igaso watebinya sanga mbijamona sengencho kwa watomwete akabase gatiye tunande kwa murangirie taterio anyare koba no buyasore karona cyane igwe mwari gusabira Kenya omorembe mwari gusabira Kenya ebe ense asabantu bonsi bamenyeta sobomo nabo igobo mu bigatokobosa bachisi family na endom obuya no morembo Nyasaye nyare gutunya nabantu baye botambe aseigo togo ichaiga so wakrenya sangambye mono na kumusaba nga anyale kwa musomboye egekaro asoburuti bwa bwigoro tomanyete nga ekara twa mwanyire Nyasaye twa mwanyire Nyasaye na tokomwere Nyasaye sobuga mabweito tomanyete nga torene ngeria eria Yesu Kristo atoriere ira otengana chire mbaro seria sasende munyare kobo aseigo to wakre Nyasaye bya mwensi abamwachira twarikero lirube nabaminto bali bakorara nga chinga kitore moyo enga tonyale kwekorerania egerenga kiende yonse karo Nyasaye nchire nga kurwa turasenseye tonyare go ikabwoye na gutimuka semia ketakwera tigatoboria mabera Nyasaye tara kwanski misentagatifu erio twekorerania se okomwererie kwanso kimisentagatifu namungamia Mungu Mwenyezi na ndugu zangu kwani nimekosa mno kwa mawazo kwa maneno kwa kutotimiza wajibu nimekosa sana ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri bikira daima malaika na watakatifu wote nanyi ndugu zangu niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Nyasaye tato mubino yotakwera twachira iga seri tukeriga rero togosabira musombo Douglas nyakundi bosire oyo kwarangerie kurwa sobo ikobwense iga koranche ntwabana bango koboria toromo borabwo buyabwao
mubeka somo goko na murembo otakwera tigacha sorase korwa singatare chebibe elianyare komenya somo goko bwobugima butakwera muna batagati bao bonsi abari igoro tigabaso wanja kwa Nyasaye tata eliakarukyo gocha wakabere ko mwana Yesu Kristo anyare kumubokia kurwasaba kure amona batagati bao bonsi umwabera momo chayonsi akorete nsaiga eriyo omubeka sege karugia tato itubisokoro jeto primo tata Nyasaye bino yo takwera goisara chete togosaba somonguriti Yesu Kristo oyoro mwana omomoimo omonguro ito yometana kwamba mona Nyasaye omo ase miaka ni miaka yonsi. Karibu asoba somo gutang'ani kurwa se gitabu gya Yeremia kianda chakire 21 goika 24 ogasoma amakweria ayeteire ase ebibao byaito asoire ase chinyumba chaito chiobonene aitire abana ase chinjera na abasaye ase chichiro kwana aya naro omonene agoteba abantu mbakwe na emebere yabo nesialerwe andonsi ebe buna ensike ase emigondo na buna emesaima yatigetwe n'abagesi onde takoyesangereria aya naro omonene agoteba omonto omong'aini tabaisa gwetogeria obong'aini bwaye gose oyore omonene obonene bwaye gose oyore omonda obonda bwaye korende onye omonto origetie wetogia tiga etogie ng'a namanyete nche ekiagera inche omonene nigo inde n'obwanchani botari koera ngokora aya ayare ayekene na oboronge asensi ekiagera iyo naro akongokia ninche omonene nakwanire ring'ana ria Nyasaye. Vivyo vizuri.
Osoma wa kabere korwa ase gitabu kia Abarumi 14:7-9. Osoma ekiagera onde tari ase gati yaito ore moyo ase ng'encho yaye omonyene. Na onde tari ogokwa ase ng'encho yaye omonyene. Naki onye tore moyo nigo tore moyo ase omonene. Gose gatora akwe nigo tora akwe ase omonene. Nabo igo onye tore moyo gose gatora akwe nigo tore abu omonene. Naki Kristo nigo akwete nainde akaba moyo. Erinde abe omonene ase abare moyo na ase abakure. Lingana lya Nyasaye. Tusimame kwa shangilio. Mongru abe na inwe Ogosoma kwebanchire ntatu na yarigetwe na Mathayo mutagatifu Tochi gosoma inchiri ya Mathayo 25 chakira ya mwaka 13 Oboruoti bwa igoro nigo bwekanirie na abaiseke 10 ababwetita cyabo bagasoka gucha korototo munyomi batana se baraboni go barenge abariri na batana bangaini na ekero bari abariri bayimugetita cyabo tibachimukira amaguta korende bari abangaini bakaimokia amaguta asebinto byabo amuneita cyabo ekero munyomi atebana gocha bagasundoka bonsi bakarara korende botukogati kabege turirigereria munyomi yosoka mu murotote yabaike bari bonsi bakaimoka koroseita cyabo bari abariri bagate bari abangaini twatanira amaguta ino ekiaraita cyaito cyarimire korende bariya abangaini bakabairaniria taibo ta konyara gotoisana intwe na inwe twensi mbiya mogende mwegorere asaba konia na ekero bache kogenda kugura omunyomi agacha na bari bebegetange bagaswa monere asomo yegabwenyangi na egesieri kegasiekwa na inde nyuma yaye abaiseke bari abande bagacha bakoboro omonene toigorere korenda akabairaneria nekena nabatebirie timba manyetinwe ase igorenda ekiarate mumaitire tuko nonyanensa twegwenere banchiri yomongureti Yesu Kristo ase igorenda ekiarate mumaitire tuko nonyanensa tumusibi Yesu Kristo bari mubwata amaboko bochi muina bwo tumusibi Yesu Kristo twaranyigaria amaboko ose no arekia na buroko nyoranga tujabwatira kintu matiso korare gasi nyasao yo igoto tongire ekiara dagiras munare maria se sanduku na mukyo kabako igoro ntwa batore moyo toko mukyo rotenya sanga mbia mono asinginje kwa motoete akabamo na intwe asegati yaito akamenya na intwe agatara na intwe agasangamo na intwe nabono orura sobo ikobwense yega igo abaminto abe family eyega ya Douglas mongina mona abana nabo igo abana bamwe abo bonse
nanyore mukatikisa ntenga Christine noyo mwabo Douglas nere gagachieta se esenteria se mukatikisto itachiraiga aseigo tokobaringa twensi mugambi amona mwensi abarai moraiga totenya sangambia mona sengencho yekewo kyobogima bwa Douglas yamenyira se gati yaito nande ochire twachira se ritukuriare ese kiagera ritukerimo nere na chole takagenda se kerisia akabatiso akabo mwana nyasaye gento narko atebye kamoneke nabo togoso asomonene ebenga ntogendrete nabo to tuabokerera rakini nyasaye igagoteba abana bane ninchua sende kiagera onde tayo bona torega bwereta sensei twensi bona toranya sa totongete ne toka tora mu manyanya lakini manyanga nero gotongete naro korete ta sensei nonya tora mu manya ayekana gusaba kago sena ko eri tuko nayo omumanye omwancho mwererie egereri tukerimo kara kwarura sensei yega usasoka monere na ndipo na mwigwa gosoma kurugo tanga twasoma amakweri akira se kinyomba cyeito aitira abamura se kiciro abasaye ase kipara weta bona emebere nigere mnemesaima ebekire kerase bona igana nyorwa kasengencho na inche bunandeiga ninsireirie mokoyone oyo buate my sister gatano nero kwete barakoreto mubiraria mocharia se Krista Marian naganya nanyora banyuriru nabatenyu orete moyo beko ngokora matanga ngo cyane nyose seniga moyo bekase enkendu egere tuganyenere tumwakero kwaeri aseigo egere tokorigereria nga twese bunatora onde tayo utarakunwa asiji family turuete kero ya moino onya abayibuli baro mawo korna sokoro kero kende mbayo isokoro licheito nchiyo iwonga abantu barura senseye bona batole moyo tona otenya sambiye mono asinginjo gwato bikira senseye iga togo sabo monenya sa to echine machugo kumanya tomenye una bana bao nabatenga runa nacha nanyoro yo muri gusabanga nyasaye to moremba senseye to manyete igoro nachete ngachikorro murwire geturwale tase nkwere na goche town inkanyora sta yongoeta emerro ya tongiwe chipara chia siekiru paka no engu chialisi nyagitari korokunga nyagitani kyali chichama oasis nero Medfort nero ebatonge temerro garia nabanaro uchukuyikoruo nkonyanga tingo nyara goiko ngatebe yomagendo bateba no batire ngora igabache tora ngaito wetera nyasaga toroberi tkorasi togaeta twacha kurwe town ime ikiaire merre njatongiriorro abana baitomba rengo bakona goteba ngamba isanegeti nebintu bigendere ta sense bona nyento isanegeti gona gosaba tolenga nyasa tokonye intwe buna barai andonse asole manyete na batokona korago yo mibiara thenga aiye turugo turabuya lakini ayebori inkabuo nkora urebuya ngotegerora abana bao mugaka ngotegerora bangina umongino na abana ayo mongina ngotegerora abana bao ikiera tona gotebanga umuntu nawe utari gototegerera yetari gototegerera kiri inturende naboko nyoranga buna tukona korago yo mikiara ebinde byonse no bitorigerete nga naye ligererie ororenga mbura ikitobwate iyo no mwigurenga nyasaere ago abwata mabera atari no mwerio iga mabera nyasaye atari no mwerio nara atokuboria se Douglas urarire nga nyasaye ore na mabera atari no mwerio okora yo bwene na yo burunge nara okogoke igererie musombo yo twagire gusabira seri tukoria rero asata ikeranite omwabere na nenta tukobatebya abamintu buna torega twensi buna tora sensei ekero gosoma Zaburi 130 gotebaiga omona nyasaye kware koriye bya mwanya bantu ngore gutigara se omukobese wana kwaya wakati mwingine mnaimba Bwana kama umeangalia maovu yetu nani angesimama mbele yako? Hakuna hata mmoja. Hiyo ndio sababu tunasema ya kwamba tumekosea Mwenyezi Mungu kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Hiyo ndio sababu tunakuja mbele yake leo tunapomuomba msamaha
kwa huyu ndugu yetu Douglas amelala, tunaomba msamaha hata sisi kwa dhambi zetu. Ekiagara tutoma etiri tukotokuwenseye. Inche Father Nyanga ntenina naboko nyoranga buna Douglas tochi kumwakira okwaere. To komengo nandi ngoko mubwati. Woni mbabori ngaki mukyanga ko bako igoro bali bakubwati Douglas. Natoko moyania next ikiagara naboko nyoranga umuntu ko mubwati no alema. Era toke ninje usenaye. No mukya ko korente naye. Ngoria. Mukya ngonte usenaye. Mwabata makweli. Mutara ko yara mere motebe ngaga ke mwana Nyasaye. Kware bwanchanga nyenche kware koira next. Ongire buo igoro ntimoke. Lakini asenge nchonga obwabo kombwata okoba basi obwabo kombwata kwa bibiane na butokona gusaba tata Nyasaye nyabire egere menye bunorigetia bye komonyene asenseyo igaba minto nako batenga makweri akire na inda makweri aya amarwire naro kia chali nchiro echiembe igoro nchiro echianyancha nchiro echiepara nchiro buna abana baitu barakumnyokana igoro ya kerase ondo wa kuchitiagas ondo wa kulisas abana baitu bararire ebigori ebike wetano ne 50 bakure ibonga makweri bunayo aina makweri tukoyaruka bachire bagoteba nga tunataka haki yetu lakini rende asoko ni haki yao wameenda ibona katukuririya yonsi akorekanira segati yetu atotebnya sayo na mabirate no mweli okora yo bana nayo boronge turigere into abana bao amorubira akire ekisukari ayanda akire yechi pressure omuntu atenga fata abana bangere buresa yani bagerire na twalide obokongu nemechando igona kituna gusabanga nto basikonde bokongu ka kyo we kwerakwe atari kwa bokongu nonde bwense nainde totwara abantu tubwate enkoro yo kwabira ngano enekera baminto batokoleira yatari yamaya tobasabira yarama ya botambe yantogotebiwa asaba Rumi 12 gosoma 21 tobwe mabe asogokora maya na kwogotebanga ekero monta tokoleira mabe tomwabere yanto motebinga tiya tobwe mabe asogokora maya yobono ekirito nayo rachandike umuntu akogeche nayo mogeche nayo rachandike ikya nayo kona kuye ekero bwange to muntu nayo kona kuya makarare koboko kwako na gwoka utaya tugutati nayo kuyoere yobono umuntu okora mabe amotebi Nyasaye mwabere achiria amakara yako na gusamba yatugute tana gusamba koboko kwao Nyasaye gari na mabera teno mwaelio akora yo bwana nayo boronge kyana rako akomogoke igo abantu baminto nako batebyanga no nyene kera twanyolera makongwa sobo mabweito tigato tebyo mone Nyasaye gaki twabere na ntu twabere bali bonsi batomocherete tigato nyara komenya sobo ene na soboronge ikyagara ina rao ko kibutambe igo bononga na ende mwegure iga amakuriya yakire ase chinyomba chetu chobonene aitera ase bibao aitera abamura ase chinchera abasase chipara emebere nigerekera ase mwegura marwe naro che accident inchiro lakini rende amakweri ande nale abaminto bunamora mbale bara abakira matanga dagira asirero mowo chimwaro sia makweri ase chinyomba yani obwata chisumo koberi nyomba kwa umuntu birasi bibere bya makweri ochikona bwekwera sa ukwera igoma no manyaye enyakura otari gwancha nayo tikabantu banyasaye bamenye kolengia abagambi baitu barangire kibarasa mugambi no ara basomeire ebintebi batebire serikali yakanire lakini aye kwagendre okona gukora ebintu byao ase chinyomba yani ase binyoro nokona kubiria makweri ogoita abantu banyasaye aino moiti onye korega umanyebo onye korega go kubiria ebintu chichanga koroseria abantu ogoita abantu banyasaye tagira shorali rero
kware gwanja buna toko muri kalira banse obwato kebinte onye taribo na bigokora ekiagera aina makuru bwate nyombo gwachete yatakumaliza ibo bali murega bani ntumwachire kurwase kwa Rwandons onye kubwate muirio umanye tokorosha makuru nyombo goita abantu banyasaye gachomo tebiatige onye tagutiga yatamumaliza yeye mwenyewe tewase Abakuk oba beno bwomontoria okoyo ndekenyuwa yeochagane nobosongo kiamo tindio robogetirianda bwae waichoru nobosoku tori nogosikwa ege kombe kiusuru kensange ochere na kwa tebanga yani uragereria yo monyene bwirageretia bweka asenginto gwitira abantu banyasaye gwakorire utagitorosi kibese osomeria abana ko wita chifamily kwa bune chifamily cy'abantu gwakorire waitira abantu gwakorire asogosomya abana bawo ngakyura asomya abana aso witira manyinga y'abantu bwaga chinyomba aso witira manyinga y'abantu nagitwa gusabire iga onye gwacha lero kweba ngwama tusona kware ucha ekwenyora nga waikira nande kwanyore nga naye oriyo wita abantu banyasa sekenyoro akyo nganyo nasa bande asemwarwa gachota ibyo moirio lere twate buwa kweragereirie tia kweragereria ayemenya buno mutaka okogenda asinyasaye kobwa korigio bonda osire gwika kale na kale. Kwa hivyo ndio tunawaambia wote ambao wamekuja hapa ikiagera ndomanye tena abana baitombaro bare gusoma chi university batigete asengencho yabakungugete bakorosi chusumu baitira abana babantu babaretire batigere chisukuru basoire mwa no bare bakakonyeronga ubugima bwabo bwaerire yani baba maochi bare chipara abagaka no bare mambyo botuko bwo basongerete bare gabwo yani chinsoti chiganyete yani ibintu mbiri bikwete ase chinsoti chiri no bintu bikwete no bare baganyirete nga ndiya kucha kuboka bono mambi atoye bintu ebiga yani bagenda batyokerere baliye ase chombe chia kure ebintu bya kure no chinsoti chire abagaka babere chinsoti bakuboka mambi no bare buo yani bategete obayigorere bagwatere chinko bachaka gosombera amache abagaka batanye gwati chinko mechi yabo mbuo bare bategete bagwatere chinko bu atana gwatiro ko bwoje atebwe mungino nga lero mungino ngabwatere chinko rosindagera turi lakini buo no ale egera gwateri orosjusumu utabantu banyasaye. Kwa hivyo kama umekuja hapa usikuwa gwacha manya igabononga lero natochu wakera dagira sio kwaeri nayo wakere bintu byo kwaeri oye toko byakero kwaeri na ibyo wakero kwaeri ayabona onye kora fata nyanga ataragenda omotebya etere mwao arusia makwerio oko ganyagende tigango tebinga yatakumaliza amen sema amen. Iyo bali mora onye ko bwata makweri nyumba lero abuna kwa ni dagira sirinchwa monyera mate fata ga kietera mwane orusia makweri ale nyumba ta chankore igo eger to kore binte biga ekiagara tiango te abaminto yani binte mbigo to konya anu gusiria abantu banyasa kaucha kuborunga inki gwa korete asa abantu abaiga none kero tukona kurangiru chibarasa tuatebiwa mangana tuatebiwe omokonyi bumora ebizo koruga chagwa otebira mangana agatebanga nde tayaro gusiri obugambi bwane kogicha abantu banyasaye bamenye buya mba basikunyago ibinte mbi bachanda maigura gusoma gwa kare watatebiga mondo tari ore moya asengenje ayo monyene onda yo kwa asengenje ayo monyene one tole moya asoma gaturakwe turakwa soma mutari gwancha gaki tomenya asinyasa na entogo kutokwa soma nene yani tororo ryuka turi mwaito na gwa kontimbu asobwancha ni bwanyasa asamabiranya sa asobomo asomorembe tokona gusabanya sa tokonya alafu omweli twasoma se banchiri yara yato tebiga abaiseke mbalenge batano iko mibalenge batana abangaini batana abaliri abantu asenseje iko bale babere omungaini noale modiri noale igetinginye kangani keriyo bondi kyagache embura ke utira koreki bona mokolenga no monto korosie chango goita abantu inegetinginye kangani no ara se kyombikia abantu abaliri batano ayetiga mangana yi so asa abantu bali abangaini
bakona kuryo bonde bagache embura kegotwa basoe mwae na kwogoteba omomanye Nyasaye omwanche Nyasaye omwereri Nyasaye omwerioye kogokwa yani omwana one ni nchwa sende otimokase mirime miyaguwa kolire eriogi na lituraga ni koigu yani nkorangerigwa nga onyenje fata nyanga inchwa sende asemirime miyaguwa kolire igona kitwara gusaba abaminto twakira twense samatanga yayiga tobe bitinginye bingaini toriyo bondi twagache egere ikyari binto mbire twasaba nitayika yo mweri una muigwa abaiseka aba batana bangaini ebabwata amaguta aichire kitaya na yande ibekerro una banje ka into munyo ntumaje karo munyo miarachi yeso ngo maite kararachi mumaite ndo maite kararachi bono kuikobe tayari asego renda kati mumaite tukono nensa tokanyete no aninche bunante nene ganko barandire timaite ndia gocha gocha kogoye lakini njengo tanga kakinya sae kakiar kunyare kanonyorende tayari egere gogocha ontebi ngo mwana one ni nchwa sende otimoke asemere meme yagwakorire bone yemebe gakira toke twakore twasari twaitira abantu banyasaye twakorekanira abana babantu kakino rangeri wota ngani nchote mokase meme yagwakorire mere mokemi yagwakorire aso gukorekana imechi yabantu gukorekana abana babantu yani nakwogotebanga ebinto mbire tokwerigeria batore moyo una bono abagusiba atebete uri na gesero tana kuburuburaro digega sero kia bono iga oburaro bugotoka encho eberenyi gochiga egesero kia amakora amaya obwama tobyana Nyasaye obwama tobyana abamino okwegena kwao obwanchani obomo omorembe basi ekina kiegesero kiao ibona kwotenga bari bata akitwatanira maguta itato ahereire bono to gwatana yani to kwa muntu gento una bono nche nabatise tu miaka ite yari usensigiste tu nabatise tu ngabwerieta Lawrence bono eratoka Yesu ikirega kwerende mashauri ngo cyara cyo gutuye bari butobatisire no sabe batiso yani oikabwe nyorere aibweka inchengo tebanga yani na nyorete ndo beritera ninganyete namba yane soke no mugambi Justus nayo kanyete namba ya soke monta ko tanga kakinkonye batiso ya monta na ko batiso ya erigeria gasero kiao ekero mwana nagocha anyore kiro monta nabwate gasero ni nchwa sende otimokase mirimo gwakorire iyo tugusaba Nyasaye bwa mabera ntona chironde bwense kina dagira ciorarire ndoro komona chera kina riria reto mwana Nyasaye none ekera twagura sobugi mabwitu Nyasaye re na twachire rero ekera togosoma yani Yohana 14:14 goteba iga kende gyose murasaba ateri etariane ningekore twachira rero gosaba iga tata Nyasaye onyo musombo dagira ciorarire onyo okorete kende ketarenge gekara no asobosibwa omwabere omwaige ikarekia soburuti bwa mucha kumuganiria mabi twese twacha kugosaba amaya kurwaso monene bara mwese mwachaga na mukatike na gwacha na musubati mwa Kristo wateba ukare uchiaria seino ochira atebyo mwana omwaba mwana ominto akinya saa kwabire otimoka somorembe ina itogosaba twense na inchenda ganinga ekaruna kurero gendo ruwa na sensei ngende asetata timoka somorembe tiamba tebinga buna toriga toro chaine gabono mambi ende nabako nyoranga ntoya sensei ngogenda tore tiamba tebinga emiyakere mutaite toenane ni amocha kurubono yani emiyaka 100 buna tora batuika constituency ntoto ketora taibono na maina ngamogotoka 100 years ago chamogotoka injiwe kanda toka jati gotoka we kanto kwanya ko bagero kweri numonya ko benda njegoreki tiga lakini 100 kakini ntoke bono igoroche nkara estine na korire bono erenga moroche ntigare tingende tindi kwa pia mona gakia so ntwera matama ya pia mona so ntwera matama ya igobono oyo motega ncheti nigokwa Nyasaye re no arenge no are na ndagora akoreki
intu arengo bono notore nane togoraki ntokobo nturwa sensei igoti yatomotenya Nyasaye mbiye mono abani ntomwese mwachira abairi abasani kiro muntu nabwategetari aseyo minto irali rero togo tokabosa oiketo kenga ababani ntabana kwa yabara asengenjo naye nasangete asekerisigeito abamura abandi abasani abairi nomura abana bamwaburagira sibakarasi bakale abairi nabasani bakirega togotenga mbiye mono buna mwogo cha ukora kuruga toko gena Nyasaye ndaba ikibuye togendere komenya buna abana baye totware kieni kyo bwanjani bwa Nyasaye totware kieni kya Yesu na ntusabere nseito ya Kenya murocha amangana agendere tama kongu amangana agendere tabana baitu muroche igoro kowe yabare kerase yani chikaunt paka Nairobi yani no amachesi abege tu military yabege tu nge konya muroche military baba nyadire igo entwaro sabe kama kelinga bali babe kirase birogo byigoro tweke twancherane totebenga tiatukwanirane yani mazungumuso kwa unyenyekevu yani nanto kwera nise yani tweke yaso usibwa Nyasaye nabokonda tokondera kutwara mangana buna yaroro gotogosabira barayi baito benseye president yense ya Kenya kurukwa William Ruto nomokonyoye barabwa banyene kiro muntu gare ko bwaye twari gusaba nga bari go chamo iga egera bakwane nkwane yamo yari ko babye wari kiro muntu akale bwoye uria gukwana ya kuri Mombasa yondo kwana kuri Nairobi mangana imuro chimunale ise gotoka ngukwana nda yane kuru cathedral no yonda kwana ya yego senkuru warali ndwana ne moroje enkwane yemo ikiatu bwato Nyasaye yomo batisa yemo okwegena okomo abana abamo ba Nyasaye ikina itogo saba sensi yeito nga totegereri ogiri abantu ba Nyasaye inuma atekere mwa kwanire eriogire ne riogire Nyasaye the voice of the people is the voice of God ekere mwa kwanire ekiagara mwensi mogotuka State House uko monto yo mabero asiri bagarito mwesi mogotuka bunge uko monto yo matoko asiri bagarito mwesi moko baba MCA uko yo matoke asiri bagarito mwesi moko baba gambi uko montato uko yomo asiri bagarito ibo bono chi voice chiga cyose amariugiaya inga katugukwana totegerane buya uyatebe birengere biyaye totebe mone Nyasaye tokonye tuwanane tobe nkwane yemo totebe ngayaya Kenya ne yeito tutete ko yesamba ngaitoguche anotole unanje moko lengi nona iburu tu Kenya onde Kenya tiniko chiande lakini otenga togosanga Kenya yeito te sambu nonde enyara ko ba Kenya elia twetogeretie ense yeito twaserete mokoroni egere mu Afrika apate uhuru mau okiara goteba mau mu Afrika muzungu mu Afrika si mu Afrika amepata uhuru basi togosabanga uyu mu Afrika apata rini yani bono ntutagete naende obokoro ni bonde tutagete nga Kenya yetebe yaito ebintu byose birense onde tararanchara onyore ndagere okorie abana baito bagende sukuru yani tuyitoka nk'abantu bande bakoragera abande barenchara osebona twarachire chinse chindega twanyore yani esiwatige gento kyanokere ase abantu bonse bayigotete lakini no Kenya yeito tiango tebinga none mese ya litali twese koruga togenda ande onye bitabo byose birusire mesa musarabu Yesu orusire osebona ebintu bense biruwe toro ikiare muntu arenchara atatiko ni musarabu yiga anyore umugati akuri uyo ndo ire bibiri atatiko ni anyore umugati akuri kiare barenchara tigatoigote twensi naende narako batebiga abaminto mora ekeroko nakolino moteigoro ochigoro igoro abantu gotigansa bakimatres omocha ni ori ne gochigoro igoro yanti yango teminga gocha gotabuka na kuruge sabo kigoro kabisa ekerundora achire gochansa ekebemono igobono onye kwagorere tabantu kimatres insa bonse baukwarira yani ugocha ogungora gogwotota na ndo tume
bagorere misumari bononsa bao kobeke getekyo magongo giachire tumusubi Yesu Kristo anchire Nyasaye Tata mutongi goronanse na Yesu Kristo mwana wa mama imo Mungu wetu kabere kwa moyo mutagatifu iboletwe na Bikira Maria usolete na Poncio Pilato bambe twaso musaraba okweto tindege to trimbo to chimagombe igoro lya matukada to ore kurwa saba kure orine te gora sai kran sta so kuri kwa Nyasaye Tata mubike gima anchirasi Ekarisia Katolika Gatagatifu kwe kwa mkwa batagatifu kurusigwa kwibe koroka komobere nobombo takwera Nyasaye tomu yore twakonenga mbye mono gwatwikira siri tukuria rero sogo sabiro musombo Douglas oyo kwarangirwa subi kubenso kamburangira kabo mwana wetera sebatiso akamenya segati to mone Nyasaye Tata tomaite tatoro na mabira tano mwario okora yoba na yoboronge twasabira mone Nyasaye sata kirintu mwabiririo mwege kareki asoburutu bwabo rumongu rotoiwe omachano ratwakira sole asemo goroba yabono tokwira n'ingambi ya mono rora tata gwatulendire ase kuri obutuku bwarangene chingejo chinyinge nande rora twikire gaigase gisasimiro kiao mwana tukanyara tugubaka engaki ase engaki twatebunga tokanye chinkore chito tweke itaba abantu tokubwaterana na tokumumanya manana Nyasaye na lituranyare kubwaterana Mungu njotoiwe Omani Nyasaye to kwa kambia mono aseke ukyobo gimwatoire rore familia mwaba Douglas babere bagutikira maiga tata Nyasaye na kubuli nyara ko baenema obane chinguru choka mejebya banyara ko manya soburu tuwa tata banyara ko korera samatuka balense omonguru toiwe Nyasaye to biaba nasiri tukulia rero kwarange irio mugaka Douglas tigatumuka somorembe tigatusabira abana bamwabo bonsi omonene ne chiangu chae chionsi eibe Douglas abwater bie komanyene ritangani omwabiro omufata twasabira yonsi tigabwene guteregura bwasore gutira sokwantani kwa Yesu Kristo Mungu toiwe mwana tata Nyasaye tukwira n'ingambi ya mono asiri tukulia bono twachire koenia omwana Douglas kwa morusete kura sowe kwete pense ekera kwete mwagambe ta monero monene twesinturia baya kubwere niwo tobegete moyo tochenche amakora ito anyare kuba manya kuchasi Nyasaye tigeria yonse akorekana sense ito mona tata Nyasaye tari marunge kuna bagambe ito onene bali batutunene ta sense mona tata Nyasaye fanyare kuigwana mbaitera manyinga ya saya aya bantu mona tata Nyasaye bonsi aba aibere tu ebintu asechituka nase mwana tata Nyasaye nyare kubaremia ngensi yaito nyare kobe ngororo tonyare konyoro busibole umukuru toiwe Baba Mungu Baba Mwenyezi twaja mbele zako mchana wa leo tukikuja na huruma mwingi tukihuzunika mbele yako mayatima na wajane Baba tunakulilia mchana wa leo utuweke mkononi mwako walioacha maboma zilizoacha bure Bwana tunalikulilia mchana wa leo Bwana uangalia mayatima wote na wajane Mungu unyenyekee katika hizo maboma unyoshe mkono wako Bwana Bwana twakuomba Takatifu Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwangaza wetu umetujalia maisha pola bia umetongoza hadi wakati huu tunakushukuru na kusema ni asante sana Mungu tunakuomba umkumbuke mtumishi wako Douglas Nyakundi Bosire uliomwita kutoka dunia hii umsamehe dhambi zake ndipo utakaporudi mshiriki pamoja na umufufwe mshiriki pamoja siku zijazo Bwana tukuomba usikie Nyasaye Tata mutongio ito motoria bwabanchi bao konye mioyo y'abakure na mono moyo Douglas obabire ibe byabo byonsi nanigo togosaba mona Nyasaye nga gwetera isoro cy'ababikira Maria
ayonsi abanchi bao baretera sorna yanda mangari me yetu tora samangana tuyanyora suwanchana mabira masoge Maria waichoire nema monguru nale nae kwa nyorire gesio kubwa bakungu bonsi so mwana winde onane gesio Mario mutagatifu ngina Nyasaye otosabere ntu abasaria bono nasekero kyo kwecho twasabirayo nsokoba Kristo Yesu monguru wetu. Ni wakati wa sadaka na tutongozwa na jumuiya Mary Magdalene. Yeyote ambaye anatoka Mary Magdalene usimame usaidie kwa kukusanya sadaka. Washiriki wote wa Mary Magdalene msimame. Usaidie. Wengine waende pande za huko juu. Mmoja aenda sehemu za huko juu, saidia wengine huko.
Wale ambao wako na matoleo wasindikize sadaka. Wajopata matoleo asindikize sadaka. Wajopata matoleo kada tena sini. Wajopata matoleo asindikize sadaka. Sorabami tonge kingwansu kiane kene yanchina nyasaye tatomo bibionsi Rabwate Asenge njoyo waskana gotoyeri etaria naso bya bwaito no weke siae taji Ima Nyasaye tato itokoranche anche biegwe biga bietoto korwa sore mugatine vine birachi konjoka omu namanyingo mwana Yesu Kristo okoboria toretobekania mo twensia baiga tuachiraiga ase osabero musombo Douglas nyakunde kwarangir kurasobo ikobwense yega tiatobegente kamaso kobere kwanse keiga ekyagera Kristo Yesu omonguro ito omonguro abena inwe moimokie chinkoro twakebya somonguru nyasawe ito tato mutagati binyasamu bino utakwera kuwakara tore bya botambe na ndonsi asogotori wa waito ekyara Kristo Yesu monguru ito ase Kristo yoiga osemere kurosa ba kure watocheri nande 40 bali yabale nokogania na bali bare asama kuri amabe amagomba yogocha kuko takwera ekyagero monguru bali yakonyoro bale no gwanja ba kuro bogima buwabo tiboereti nani obwa nchoreria kero bogima bwense yega bwaerete nigo bali bwobonda bweigoro boganyete aseigo abo maraika na batagati bonsi abari igoro amona intengo togetoro busiani bwabo nabono togotera
basi tugusaba asemise ng'a Nyasaye tata bwa mabira orio tusangire twense igaso gusabira Douglas ne family yaye ng'erie anyare koba obuya n'ebisio n'ekinema barigetia soko endra botambe gosemeria sare nabo igonere komwa obuya sobogima kwigoro botakwera omonguru ayino mutagati mono ayine nsoko y'obutagati bwonse tuomoyo mutagati bikase bigani biga obichani bebitagati na birabastoro mobere namanyinga Kristo Yesu monguru ito itugoriye karatara cyande ka kaburi mugati na wakera biya kamino mugati yakayo abatumo bayo oteba bwata mwense moriye oyo no mobirone uraruye kiagarano omoneno ne nyasaone Yaraba korete koragira kaburi geta mananda wakero na kobana ka tumo bayo tabiko oteba wata mwense monyo egenege tabo kya manyingane amanyinga yegeteba ni ekiyegeta koera manyingana iteke kere no mana abantu bonsi asokorusi wakwebe korabo asokonyura Tionsor kuena toire bisero byowancha Krista kwa Kristo oro kire kurwa saba kure Kristo naiche nainde tata soko nyora o kona koroka kwae kokoretore obogi mugati obogi manege tabo kyo kweni watu wakere byaso tokora betunyara korea samaisa obutambe tia twense abatokori moyo na kunywa manyinga Kristo tubekino mono moyo mutagatifu omonguru nyere kresia kia sensengima kine wancha waitu mnoga papo ito Francis omwebsko betyo semaro nabere bons bekrisia kia gerelia banchi ba bons basangire kana seritukeri gari alero tata sogosabiro mosombo Douglas kuno korangir kwa sobe ko benseje rokia ba testimony ga kweta mona Kristo tganera sange okoroka kwaye yona ba minto bonsi bali ba kure ba chira sogoti mo ko no semero okoroka nainde bale tamona bali bonsi ba kura soboro bwa to kwere mabira twensi otwanchere dona ko nyomo ogima utakwera abikira mari mutagatifu ngina saba tumwa ba Tomaso na bonsi abatagatifu balia asemia kayonsta tokobusiana mona barabo tokobusiani ekyaero mwano Yesu Kristo ekyagerere amonerna sere amono moyo mutagatifu busiana bone bonsi no bwanya sai tatu mubibionsi asemia kanemia kayonsi yabantu soro no kwegena sama ngana ari moeni Yesu Kristo atorege tato itore igoro kuwanja kwawo kolekanensa muna igoro otoye bone ndagire ito ya bono otorusie ebyaito naito kotiga bago tuchegia tubaiso tubeka sogotemwa ne otokuraso ebensi manguru twasora tokuraso ebensi asobya bwa tomoremba sama tukaito sama birao toginga korobo babwansi bana tonyitno mogo kasogo chakomugeni Yesu Kristo yagarobonda ne chinguru nobosiane bya bono nasemia kayonsi omonguru Yesu Kristo batebya tumwa bana twatebya twasangire kana somo yega weli tukeriga ryomo sombo Douglas ngana batigiro morembe nabairo morembone tuligeri bibye tokone rwancho kerisa kiao nande to morembe no mubobonda bwa somenyete miaka ne miaka yonsi o morembe omonguru abene no matukonsi morembo Kristo gatoimo kigoro iga morembo Kristo asemwensi na se family Ooh.
oyo iga Yesu Kristo nere manu ya Nyasaye oyo korusie bebiense barenegesia barangiri wesendagre yega mongru tingwenu tingoso mwane neo tebe ngane he moyoka no moyo no bene Nyasaye nontorie nyare komunio Maria babon sabere malaika no mwancha kwa cha sartari Esara yo wanja Manyinga yenye ikiara vieka watero nanchira nenkara ya leo esara yo weke Mwana tunkanyaro mobere na manyinga yes akawe bibe byane monguru tingwene no so mwan Nyantebe ngane ya moyo kana moyo ne no wen sara yo weitia sara ne weitia no mi Kuban tingo salika verinyas sara yo sasima Yesu Nyasaye monenone na igora sartali igora netre kirasore ngo sasima
Sasa hii ni wakati wa nyimbo za shukrani. Kila mmoja tu ni heri usimame ili utoe shukrani zako za mwisho. Bye.
mabwa soro tenene origeri go charitari biamono kiroyo mabwa sore usimame ili uangalie alitali tutoe sala zetu za mwisho. Tosorore Nyasaye tatomo ino yotakwera buna bono kwarangiri musombo Douglas kurwase obuiko bwense yeiga iyo togosomo bekase omuganda bw'abatagatifu bao erio na ngomera nekero kyobocha bwa kabiri ku mwana Yesu Kristo anyare kumubokia kurwasaba kure amona abatagatifu bao bonse tatumia nabo igoto gusaba onyare gusenia bonsi baria batigaira senkeyega churi sarange Makarius amona abana tatumia Olivia nyakundi na Ruth ende koba obuya bwao erinande bagendre koba bagosemere tibotambe twasabira yonsi okoba Kristo Yesu omonguru eito omonguru abe na inwe Nyasamo bibionse abaseni tata no mwana no moyo mutagatifu tutiana morembo Kristo komwenta komware Nyasaye botambe misaito yalire basembi no biamona soko baba toererwe na botowo ikaransa toikaranse egere biribya tigaire tobikoregere tumana ocha komorobiri wakiro minto kwaeri ochari asa ujikobekwa aseigo korenge karatu akorire umorobiri bunoyo ga toja twanyora administration family amonero ngori egere twa soa somorobiri bwoko moenia seigo oriorenge MC korancha samangana yo na administration ya itamo na family amo nerongori egere tosoa somoroberio bweri tukerigaria rero wakire minto kwa ritangani kigima taituko wakira ngambia mona soko baba toere rumwense abaminto mure chinsema no nyabande murugo chipara ri abande murema muroche na wana asa keira matuka rero timatika usetoja kurigia samo lakini ngambuna nyasato roberete igaiga no yarenga ngatumbira na seri tukoria rero abana kwaya baito pia mona senge chogo totangana ase kamaske misentagatifu na boigo tokoendra kubasabira Nyasaye aende kubaseni kiroyo moyo no naende chinga kitogo chago chako morobiri bokwira na ase twarwa Nyasaye nyara kubaikibya seigo MC please na gotigereri bageriga egero togendia se gepindi kigiatigaire mbia munafata aseke ngwaske misa twakenyorire Nyasaye agosesenie andakwa matuka manga na bateba mpiriko jugo sale chinsa bona straight away kwenda sa administration ntobate chief yeto Mr. Charles Nyabuto oregaiga yongo mali bageri then basi umugambia tara abakatikisa baitombara muroche mwarra bare gotengaga ebarueta se Kristinaro yo mwabo oyo minto dagrasio ralire orase semo ya Kisi Town Parish ngombare bacha mwabaro bare ngebosiega bana yuti baito ba amona ba Kriskura semeria sachete gonta tuko ari baga abakwana ndebate nase bale wapungie mkono hivi egere Demono Father nje nsamulige chiko Uiburwa gerekia ndege maataria Onongo kora ne sente kurukuleo tegireti Nyamarambere nsega sinyaini agochaga iga Christine na mwako yene amate ayons machumbe Iko baraba Kristo bane ase sente ilia Bia muna singencho mwachiri mwensi na karibuni na asante sana kwa kushindikiza Douglas. Thank you Father. Bali mwarwa kurwe senteri ya leo tegireti pakanya chichions mata litenango wakiunganyo kiunganyo yaya ugarati akiunganyo karati haya batevi ngambia mama wako igoro batevi bia mono Douglas ulale salama. Thank you Father. Basi alafu mukatikista itonara nera bakwani kwenye mubwato mukatikista iga kiunganyo wana mukatikisa huyu tumsifu Yesu Kristo milele na milele.
asamarita nguru kopria mumbo musongonde kurwalia ng'enyangururo inche nachete kiong'anyo center umukatikista nona aringe Jumapili ngaikera matanga ya nara bono goika tukule nyangi eye ase igombi yamono asogocha asobonge father buyamono asamarandi kwarura maya uli na matuigwa utali na matuta kuigwa uli na maisorora utali na maiso takorora buyamono asinginjo yabosemi obuya tigo munguru agenderere gokomentera buyamono basi buyamono korengia bari ba kiong'anyo nye mwana kondora matuka yaiga niri staff wana nchende iskora utinyamira nkora akonye mirimo inyamira parish no nkora agenda gochi lakini amatukande katikabera nkora achande bamboli nacha nakonya rende unalera basasu tweto mbagendo mukutano le babwate igobono nabatebinga inchentiga ngenda uchikyo ng'anyo egere twakere dagrasio kwaeri gobuna twachira seigo ko basabira amaya nyasande ko basenya no toramo nainwe kiagera ntumanyete etorase diocese nande nturikorwo tarishi kotole ne tokanga inkale steering amotole kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu abagambi wetu mbiyamono mzee wa kasi ninkoroje na orega biyamono ore na irinda mangana na beteri inkale nyamira rogoro gakinya sa nkona go na torende naende nabona arugo na kubosabera nganya sa konkima asante sasa na koire bono ogendere kwarigania bagambi okay mbiyamono fata bana nape abanande ono libagere lyonkwa chief sub chief eto arigania abagambi bale na barobo ne chief eto area nwere gaiga from there chief aro somoroberio akira nguri go sangerwa ntobwata abairi abao family introduction na photo of thanks gasi yaone ribono okura biamono omunyakiro umuyegoyo Father Lawrence Nyanga na bakatekista baito chikwaya cheito familia yomuga kamara munyakenywa abasana bairi mbuya muri mwese nkwani ya no tuntakiti kwa nkwani gatu bia mara so nkwani tigangiriri bageri kurwe ngora yane buno mugambi bwensemeya asogusiria umwana Douglas familia pole gatia ita korengia tubwata administrators nimbwata mu assistant chief buro gongura sto karansete baite iganya mira tuli father tuli Nyamira county gonko a mu assistant chief Eric akwana lingana elimo kwa na ya nabere to mu chief libaga kule bwana mugambi father and the protocols observed Father Nyanga di maithinga no manyete no ngakirete simira kini to maiti ni maitho buya mono na bakwanirie abanene na abakena abanyakenyoro ngambu ye muri buya mono na inde tigatwira ni Nyasaye ngambu ya mono asinginjo ne rumubui na inde Nyasaye ne rumunyaburunge asonzi ale okorekana Nyasaye turi kumubangera Biblia gotebange ngakineike kiro muntu akubuguria amakwire ya somubuko naraya kiro muntu abuguria amakwire ya somubuko na inde buka mambia so kumwakere Nyasaye ngambu ya mono gekogera ko irubugi moko ya kikwa bo kirore moyo tebi Nyasaye ko era ne rumubui wokurara obuke na inde kwararire gokoboka goika no embotuko ko gotaboboka tebi Nyasaye ngambu ya mono asinginjo kwangere chinguru nkwa yana ekogera jinsa chiria okwayana kwa bokire saa sita chinse echi okonyora naro okare kugire kogokwa haleluya aye moyo tokumwakire Nyasaye ngambu ya mono one Biblia gototebuya nga getunya kumwakire Nyasaye ngambu ya mono ngakiri tubwate chinguru na ende ngakinere tubwate chinguru chinse chiru bwate chinguru mwakire ngambu ya mono dagira asiero kule engaki yaye yaelire ebago tebanga kigwa kule enda nendagira bionzi byakorege byachire bono kubwatenda okoria kalibono kubwatenda gero okoria kalibono chinga kina jejo kumwakira Nyasaye ngambu ya mono
ase ekegori keria boni gagekwandamana ase eng'encho ya ogotokonya ntuge kogera na enchera yamo ya ogotokonya igo togosaba ng'aki mogokora amandamano aria abanto bande mbare barorekanete ase etv igoro ribaga Gen Z ere kwandamana ekegori keria na kere gigiesogeti ase giasogete korwa omonto nkarora bagotaboria abande chisimi abande bakobwata bagotarera omonto bamoura bagikoruka bako in fact abantu baria bagokora ebinto biria n'abantu batagete gosaria freedom ya Gen Z bari batete gokora eki bagokora tige tutige kerto gokora ekwenderia kere ngaki ya mandamana ikire tige tutige koreta furugu tiga abantu chiduka ase babwata omonto tige duka yaye kore gasi egere arosie mambia nyore giakoria ori okoni omosi tiga onie onye gotagete gokora peaceful demonstrations tiga tokore ase eng'encho ya okwegerera obogima obo bwaito bono ntobasa gokora ase eng'encho ya okoburukania bito chande ekegori keri bado ngotebi chiramu chiaito nkoro nchirosirie para bono buna bo baracho taoni wapi gaki kitogokora demonstrations eramu neyaito togosamba eramu eri togosamba neyango neyaito ninche ngonya gotumeka eramu eria ebitongo biri bikoba ninche ngokoraki inche ngonya koumia kitambe serikali eche korigereri ng'a nande getongo nkerabwo nande naumire rirweri ase eng'encho ngotumeka epigipigi igo kitokokora demonstrations eria tiga tutige kobeka omorera ase eramu akero kobeka omorera ase eramu igo nari gwasaria mbuya tokora demonstrations to the offices hono for example abanto mbare bangire gotokorera egasi aba MCA nini bonsi tu abegete barabo tobegete lakini bangire gokora egasi ekero okogenda omobogori odemonstrate otebe ng'a yaya chibesa na echiaito tokorereki tokorere egasi tiatokorerwa egasi mbuya mono father tinteti koira chingaki ase eng'encho naende twanyorwa mbuya mono omogambi thank you very much efamilia pole ya mano mu chief Eric timaiti gose nande mugambi undi nare mago se mo MCA murai undi narorema mongina yunia Mia mano chief aselibaga fato ito Father Lawrence Hatambo abakristo n'abambolesaji bonsi tumusifu Yesu Kristo mbia mono ase eng'encho ya rituko riare bari tore moyo nakere egento tokoirana Nyasaye mbia mono nate nakwa niaba ya area MCA Ibrahim Ngubo iga ntebi ngochaga iga ng'e family pole nande ntebi kanini ng'a noara monere nande angana bacha lakini emirimo nemubwatiraneti ara gasabari akeigo so mbia mona aselibaga mweshimiwa nakwana na kanini igo ase family nabakwanira mbia mona ase ogontegera mbia mono motebi ng'a mang'ana ya ikira ring'ana ndire father andiga igoro ye ekegori eke twateba gekoruku jinsi ng'aki ekorwa nchensi okay buna chief achikire gokwana binto mbire ekegori gete getanyare gokora ekege gokora lakini amatukari amagega twarorire abeira amaya kabisa abantu bagutara buya batabwati muchando lakini rituko ria igoro buna mwata father ng'agwasiekeretwe igoro intelligence yatebire iga abantu mbare babete imported tari baito barenga abakisi county abantu bari baretetwe neganga yabo yachite okoiba gekogera natinine taraja moja ari igoro bagacha abang'ina bare koni chisamusa ari gotira iga nebisikuiti nebitamutamu amura bari muri taraja moja nkorengi mwaroche ebasoete bakabuse bitamutamu biri byabang'ina baria bakaira byonse aina maandamano igo aserochie
abantu bari babwate gange ngiya kuchimuri kwenyora ase ara ao gekogera abantu abao bachire iganga yabe koretheki iri ngao igogo kwandamana rigeri ng'abantu amo kwandamana mumanyaine noone ruga bagukwana kuyigumure abantu abari basombetwe igase njere ngororo tigango tumanye igitogokora buya iganga mwabwa erona berengiya lakini bono gusarigwera aya amandamana ayachire paka ka Anthony magosa na arabeta ebiemba 180 bichi bando muntasi megete kuaye abantu mbasamurete butuko bakareta so murero utire no babisambirete mandamana ina mayale abana abu nkorengi mu abaroche Antoni abana abu marieta abontagete nyatagete na hende bache bacha gototebinga inkie ko era bago so akwo monyene utwe bibando biaye na biro na bia asemereti korengia rikorindire rigotirimboka abantu bari muri igurano bari mwarwe town mukuratirira parate yo kurukari polisi yari gotira timanye tigo senga kimogoja gokora ekogera omu director jicho gago tebange pare riesiekwe igombi yabule tinde tugukwana bobe abatulete n'abantu bekanisa fada tubwatira na igaba bamuntu yakwanerwe ekogera sobonera chipara nchikaro talinde gabwata kuirurukira abantu abagutira gocha abanyora rikuri asibagutira gocha chiva yenda mbia muno chief Nyabuto fata Lawrence atambo nyanga musani one abantu baitu bakyo nyumba yamure kwani igo kwani umugubu yambu yamure kirige ndukiyamone gero kwana andu barosete kwana andu barosoko kwana kwana bwo moiso mbiya bole abandi njere nyari tandoze ndaire dibagiri kwana mangana tatu mwedi ni kwana mangana mange one fata mbiya muno seke ngwansu kwemis two family pore sokorara kwa dati mama yede una turne nu mwedi nyekwa na sabagani amur so family member so mama kusiniga iga ikwa yani akiunganya tikande una banyora mbya mono fata nje magana na nyora buone ikwa yikamenya buona kurarwa unia na shukuru nyinyi Anthony jito wate magana makongu na imbya kwa raba ka kiunganya wate kondere siri na nyora bokongu najira kina chirara yarkuwa kwene ku revenge so nataka kushukuru sana Chifu Nyabuto magana mwako nama yabu ni serikali kumene mungu support maandamano nabona kumugambiria rikate yaba na we are for the government and akini anye kerbiya mbya mona abantu wetu mwacha chire chia ito cha chikora na Kiss FM MC Dudus ebuku njuko jana wale ko mwamete ko ngano mundu miyole ko ne ready buya kwana ngongo ngo kwana asinia na kwana inche ngukwana nekene yateringa neto kwana sinia tiamba kwani mbia muri chifa yende no musani one wa matuka mange nakiego rangeri bagara kinina kwana tigamba ganiria maya ko moko ganda chinga chino mbato mbia mono sana singencho sine chifa yenda gali bageri ngotenga mashabiki naraika mogote na mwake saruti galende bali mwaje urumba moro waboire turojirende sena babo timanyeti mbia mono sana sinia mbia mono tiangole nsabero ngole ina ba mugambiga myeke menge bado no ndi naro father nanjiko enda karibu no kagenda lakini bado agulipia
Ngo sabantu itu bakionganya. Chief nyabutonjo ngo ngama sikali mwangeta manga mwari ko mbwazi mwange ndagera nanyu amazi nanyu. Oyonde nandi chitindika njikali ko chiponya koni ngumbwali. Ngumota kusikiro na tigirereka. Mama batasi. Mama sigate. Mama machanyu. Karansu kana maitabire. Mbia mono. Saya mengere ndina matambe gaki mokongere ngodi totikere family. Ngora igo. Ikwa yiri anga yiri. Eta ndo bwa kongonyo kusabira ngoriga. Njika sino ko dewa mbia mono. Nani mokarabwanga abantu barosire abani kwenda barare. Bantu boika matanga beti oliga matanga bande bumano. Toko bo mwenge kabona chifa yenda. Abantu bagenda ale. Abantu rembatana baje mutwaiga. Ndebi ngeji ngotigere chire. Eta Johnson ejo. Naye mubwatisi. Mwarosire. Chiefs. Letter mwakuna mwana ma serikali dende bono murefu wa maandamano letter modiri tangane. Inungu jagera. Na jagiri janechi. Chief Nyabuto. Chief Eric. Aba ninjira unjira ne ba gitini mo ete na basembapu ati kono munembe. Thanks so much brother. Oja chief mbiamono thanks so much. Mbiamono thanks so much Chief Eric. Leta bwango na Mungu sabeni ngusu bwingi yotorwa. Thanks so much. Mbiamono inga kibono mwina mwakiri mete mari. Ndoro tasani ya bunjuko chatoko rambura marugo cha mumechoka choka. Leta mbiamono tata boda thanks so much. Njuko cha no family ro ngamu acha no mukwaneti. Ai mungi na bera nga buna ro ngoreta na mbiamono thanks so much brother. No mata na magocha. Mbiamono tata chairman. Mbiamono gotwara ngocha. Bon mwina bwirale mono mutaika. Abu kiago maidan so mama bari gale. Abu ngare mono. Mbiamono ndio matara ne sane bari ngale barake na base kwamba ikitirekera. Mbiamono kwaya. Mbiamono ngakibona mwaba igatata. Mbiamono mwina wimete mbiamono. Kunyamira ndo mbiwa ko mbiamono abantu banyamira. Thank you so much. Mbiamono ndo bagisene no mbiamono chairman mbiamono ango munda ndani sana mbiamono Thomas mizenike mama mbiamono mwaka nyamuga ko kwimuka. Thank you so much Thomas. Mbiamono muna muri ko zumwa koma matanga ndo kurare tari mate. Thank you so much mbiamono kwaya. Mbiamono adu mogo to matari. Opo to mogo to sani osobaja. Ego ikabaje bade timba utenen. Thank you so much. Ai baba. Lete sani ya moga na matari nyamira ali Kiss Count. Nyamira bangire oja. Lete sani ngende ga matari bakwero ngol. Mbiamono data mbiamono. Korango kwa yir. Ganne tamba. Mbiamono mongina. Mbiamono. Kadi noja wasani bambara biawa. Lakini abati nunyo ko paranga bara biawa. Thank you so much. Wasani batati na bwawa. Thank you so much. Mbiamono. Katikista mbiamono naye. Mbiamono. Monyu mukatikista kurwana ntabwati. Abantu muri kaata ngimwaba. Mbiamono. Mundu chiri matari. Mbiamono asante ma wasani batati na bwawa. Thank you so much. Mbiamono yo tetu kuna bagorwa. Abara tiga magwani baadaye. Thanks so much mbiamono. Tinna abo tiga bara ro abungang tinna abugo. Mbiamono. Pasipona abuna rumah sikuru. Garu da muri ko betere gua. Dari na jaga ba semulu ngori garu nubuno moyo wet. Mbiamono ma abo yuru. Thanks so much. Mbiamono brother, thanks so much. Mbiamono. Ada magomo kadi mbiamono. Thanks so much. Bantu maranda segwadra mod. Nara des magurdara rungodiari. Richard dara rungodia. Inparu tega. Kichi basanga mo kerke marada matanga. Karo se matanga rat. Bako mojo ko rule. Thanks so much. Rugora ade kimwaba. Mundaji ari. Gara ruwa banchwa yiru rugora ari. Aino mo kusuna bako itakati ari. Mbiamono sokorwa, mbiamono. Ema bako ngora ngiri tuma jikuru ngoda. Mbiamono Richard. Asante kabisa mbiamono. Ina bo jikura ndirwa.
munu amaru mbia mono abu deni na bana wo se na bakane de ba ko riawo na jiba jinga na jia mbia mono mabu mbia mono ordinary ngoro munya kunyo ko banere gacha na ono mbia mono yongene dumono nere karibu sana gesote tuwe sima guru turuire tuwe sima nonyi tuwe sima guru mbia mono. Thank you so much brother, thank you so much. Asante. Mbia mono kendi kwa mentor. Asante sana. Thank you so much. Mbia mono. Ai basi jinji bolete chifu nyabutu. Abantu kwambara mbabu wetu basi. Na tu bita mono. Abantu nabageni. Abaka baramba bwate. Mbia mono. Mwina ndo chino ngure kutu mukari mbia mono. Mbia mono. Mbia mono. Mbia mono abu, mbia mono nakatia mbia mono. Fata lile tu anjira monte utamara kende. Mbia mono. Mbia mono. Fata chiwe siya bodera. Kikira kama andamana abu adrensi na kia chipa water ndi mangana. Mbia mono tate chiwa runa mbia mono. Chipa zabuto. Nchiko changu hand over rasmi to your people here. Fata nyanga. Wala kina ko tena kwa kwa tanto sabnya buto nenda kambi kyo nganya buye kana no musigete. Enu mutatu wake bicheke ngo hand over to your people. Usingaki. Mongere Junior. Ate kuja. Anton, mukuja raka. Kiminante kero kwa ante kwa kimira keiga. Mukuru kwa yera. Tuja tuwa kubicheke no mugambi yuna batira. Mbona abo atiri matanga ya nenjinga kare nuko el. Kusingu serinde ngen. Fada. Fada njuna tuwa kubicheke ngutikenya butiri bageri. Karibu sana. Bari bako bijenga bana moja. Ngemwere chibe mu waka. Asante. Chikongo tata bwango. Pasirende buna tokona gusabira bagambi baitaiga. Mugambi yenda buna akorire kasiga igase Bosongo location. Twara akorire miremo tokona gutara. Mugambi na nakwanaga bono lero ya tokire ngana kirase Nyamira County na Kisi County mugambi Eric unakware ngaiga na watebanga na gwake iresimi ekiagara ni manyete nga kyo makondo naro enseito kiagara igere Kisi Town Parish no twachire kerongo enarko batebia ba mintorenda bagambi baito na bakoremeremo none kare chibarasa chigo chiko na begwenete nga twaicha twategere bintu bagototebia ikiana magendera mayana agenda asigete Nyamira aria asakuru kutimi location timi sub location mugambi orengo twanyora mangana gitare ngoro toka twari barasa y'abantu buna mwanga naiga ngakiar kunyarekana none kero togocha chibarasa twacha buna togocha matanga teko babuya ekyare bintu mbire binga torase manie egere tumanyanga ntwente gokora sekenyoro aseigo togosabera uno kona kubara magoro gate makeigo tebe ngabona retirement yabeire nyasaye ndego sene botambe na endende keroja korobe na gotabia mangana ya na botogocha egere tunyare gusange ibyonse kore ndege ntanaro saba abantu baito baraiga nkeria ngabuna muroche nsi ya itere uno mugambi nyabutabere saba tebinga abana baito mbaro bakogendera amandamano mbiro bakobori lakini abantu bande mekore nde ya soire ime buna igoro yarenga kongusane town ya itogo eto ekyagere binte paka kinya gitari asichiroroche basiekire ngaibona abantu bakurinya gitari kolengia na kinarigere tinga kumimono ekyarekera abantu bagweta mandamano ngora igo babugoretia mato yana kogotebanga babu ati na magina bakoruta ebagotebanga hakinere tokobori kolengia no intune kanisa ntorgo pinga mangana ayo na botogwancherana inga kelibako pakomora mora ibwense otebirenga chumapina tatu kugamba mwana barubo asawo chakobanyora ron tomanyete lakini bare mtandao na baacha koenda se mtandao se bagotoka egere agoseni na barabo barutengana nero yeruta egere tonyar kuwanana abatole na barabo abana be serikali bade asegati yaito bakoranga ibintu byabigendre tikere usarame keroro lakini usikonyoranga abantu bachire kurushingo konyompa nase teriko babuya kwa hivyo tunaomba sana nga twensi buna tuachire gaiga matanga yaiga
nona abana baito narocho mongino ndabekerete omwana oyo okoboka kumusabira ng'a tatondane unokogenda gabwa maandamano urane kole buya tachete komotebi ng'a tobasikori kionde ekero okogenda tobasikogenda ochikoria ebitamutamu byomongino onde okonia gose samusa echimwaigwa aegenda onye namacho okomwatiga agende naro ase igo twasabire nantu wakang'ambia mono abagambi ase emeremo mogokora nyasaye abasenie naende abarende mwabwa inwe ase mokonyora bia bakong'eire nanje ng'akeresimi mokonyora omonto narogocha ekanisa obachandire ng'akeresimi togendani nere tobwaterane egere nse etebe bia tekoba buya moroche akimwakira iga tekoba buya ose namotagete muna koyeka chisumu abantu bana gokwa yaya kakitiga abantu ba nyasaye bamenye kantu borigwa amaswali ekero torarwa ense yega ng'a inki gwakorete gokonya abantu yesu achete gotori tachete gosiria igate totoria mona yesu ibari ogosiria buya mono nyasaye abase. Thank you Chief Eric anyamirete iyo bosongete kore gasi bwaterana njitwa kore gasi nagosoma simoja ense kababuya ko muri tinguruga amuko kutuma chingu chenu buya. Thank you much karansa mochibuna bate tari buya roje tinje ujana nyo mwamo yiri chianga chikari go gwanga mwamunyo unyugire oyo buya mono chief ase otogendia ase kipindi kia administration gonkorengia bono Anthony nimefahamishwa familia mkuja familia Anthony fanya introduction. Buya mono chief family abana bamwe abo marem nchumutu wa mwezi toba banga singe njechinsa nchumutu na abana baino chara edio tenne familia yao Christine boigo Efarini boigo na Josephine boigo na Dolini boigo. Kila mtu asimame na familia yake. Na nje tigangire bageri koberana n'ingambu ya mono ase ogocha gosanga eshere yo muiso yo mwana ominto Douglas oto challenges nchi abo chinyinge na ndi munango kwana iganchiro igo ntumwanya abantu kelina akore motu wa introduce familia ye musinilaumu na tingo kora kende kinyume na familia unabaikaranste bagapanga yenere familia omogaka tereti nyakenywa na omongina tereti Florence kemuntu igo barenga abana saba omumuro monene nasirete tatigeti family alikoro kwa Julius Sawe obwati wano moise kokoro kwa Efarini raise up your hand oyonero moiseke omonene ase family gakoro kwa Efarini omwana oye basinya inenero koro ku Chafet raise up your hand ino omwana bwe Efarini tima etiyo liyo ndenga yenda obwati wano mumurokoro ku Charedi umurokoro ku Charedi bosire nero yimo kyoko bako igoro bakorore umurokoro ku Charedi bosire tigante wenga abona igaga abwata chi family bere abasubati babere omwana oyo monene omutangi nero yokoro ku Brighton bosire mama omwabo gakoro kumora taiya igani gare siko ya Kenya na chache omwana oyo ni gakoro ku Immaculate enyombe ne ya Charedi akoro ku Immaculate bosire nera mama omwabo inera akoro kumora oyo igakoro ku marieta makongo sana kini Gamel wanta yon Gamel enyombe nke ya Charedi noyo gakoro ku Winners enyombe nke ya Charedi umo ngino Charedi omokenero oyo igakoro ku Jennifer toche Christine Nyaboke olimo maitenga nera kanini nero ku bwati Charedi
Christine Nyaboke nero mukyo kwa bako igora andu bakorore obwatigwa no mwana oyo nyarokene nakoro kwa iPhone mukyo kwa bako igoro obwatigwa no mwana oyo kabera akoro kwa Cynthia obwatigwa na Ashiri nero mwana oyo ogatatu nabo igwo obwatigwa na Christopher enere familia ya Christine obwatigwa na Dorine nero mwana enyarokenke kubwati oyimare mwari kubwati Dorine nero muise ko mwabadagira somo kogoti obwatigwa na omwana oyo ngakyakoruka akorukwa Alex toche endugu naroro korukwa no nera akorukwa Dennis Ombongi nere familia ya Dorine maegari muswati oyo akorukwa Jocelyn nere omongi no matini nere tayanga iga bare ngare bare kunyara goika Jocelyn noare oyo nere omumuro oyo monene akorukwa Brian mukyo kwa bako igoro oyo nere nyaroka yae akabire korukwa Sharon obwatigwa n'ekitwini ekibere unaitwa huyu anaitwa Grace na huyu anaitwa Neema. Hawa ni matwin. Kuna kakichana sijui kama kametoka kidogo gakoro kwa Meshak igaba minto asaba na introduce na bana bamwe abadadi n'eki family cyabo nari osaba mwenda mwikaranse enate baba na introduce na bana bamwe amaremu baenda baikaranse bono family yatigairane ya maremu abaiga moroche bateneina totagerane omwana oyo minto osirire munasirete challenges nchiarengo nekere challenges chebe ngororo family ya abana bamwabo Douglas abana bamwabo Douglas bagaikaransanse bagaetie kibaiteti nko batwarenge kinyume na mangana baiteti osembaro bwe family bakairani omuswati oyo gakoro kwa Judith Sarange Macalius nero mongi no mutanga ninga igorengo dadi ochiete asomogano imuna moroche nero bekirio mogano omwana oyo naroro kali gosomera chinse mocha Western tanyali tigoika okoro kwa Orifia Nyakundi obwati buno omwana oyo ekere moko murigererio ryogo ya omaete koreki ni byana bakoranga ndadi akoro ku Arnold Nyakundi obwati buno oyo nero moke akoro kwa Ruth Kerubo Nyakundi toiwana ine bono ai na be family akorete goikera igo nakina batebinga aina ale family aina ara magani family arenge tinare gokora kinyume na familia igo bono father enere family ya maremu yekwara na introduce ya na bana bamwe abombe ya mono asengenjo nare gosaba Montegerre nchenkore ko basomera ni omogano ngende nkaranse nabwo atotoritie ende yonsi yokora mamincha ne family no kogani we family na kwarenge nchendo yo mwabo dadi nde cousin ya dadi igo asena korete na temete na asena ikereti na temete togo saba Nyasaye akoro wanja kuae omorembo base family yeito no bwanja ni babo omogano maremu nyagosira Douglas Nyakundi Douglas Nyakundi niga iburetwe omwaka 1994 amona abaibuli bae Nyagosira Nyakenywa Nyamweno na Nyagosira Florence Kemuntu ogo chikwae mabuta motu Nyagosira niga chiete mabuta motu omwaka bwechiri bubere na ibere ogo soma kwae Nyagosira niga chagete go soma se academy ya Miruka omwaka 2005 mpaka omwaka o 2013 abwa sakorete class 8
religion Nyagosira niga arengo mu Catholic naende niga abatise twase kanisa ya Kiong'anyo Catholic Church kunyoma kwae Nyagosira nigo banyomanete no mwanchi oye chuti salange makari asio mwaka 2017 naende bakaba bagoseseniwa na abana batatu oyokorokwo Orifia Nyakundi, Arnold Nyakundi na Ruth Kerubo Nyakundi okorwara kwae aye twabegete samari twagera kongera kulika mono etwara kore kwende ngorengi muntu teyo ta maete okorwara wa dadi ntogota ya muntu mwitete lakini rende dadi niga beta ga komenya kare na afie ndonge kurumuna akaiboretwe mbako umwaka 2019 ekera ngete kuibubobe akairunya gitari korwaliwa ekera arwaliwe gatoke lifa ya enera yatokire bwato mochando kurwaba agabukeriwe kliniki akabaga ko yatendie kliniki na achiete KPRH akagendema nabo igoramu mpaka wikera chitariki 19 mutienyusta omwaka oyo iga omomuru nalia igwete bobe mono gakominyo kiugo chiariramu kagenderete kurwaliwu akabaga gotonyora ni gasira kabwate miaka 30 mbiya mono base oikera abo nkorengia omonya kerogo womoyega bwerituko ria rero aiga ntobwate esara tokoira nesara yeiga nerego gotwarigania omoroberi gosorogendo rwa moerio erwa Douglas Nyakundi rero ngojokoba toroyo mintoyo iga sorogendo rwa moerio korwa senseye niga mubege seyeiga nabono murangeria mo bogima bwegoro botakwera ni gotojkobe ko mubero ya seriro bafuna embusoro erio abye koego bosiane no moyo yo nyoromo ko takwera omonena Nyasaye ngosabatore ngoyo mintoyo igo bogima botakwera sobogambi bwao nabe no mogoko takwera na koba muna batagati base miaka ne miaka yonsi amina basi baliba koborio mubere tokogenda guchiari tosesenie egere togende ase akogachu omugaka maragia nko bake ari kwairi mbia mono abanchi ba Nyasaye nturuchi ng'emero beritwa bwate yarenge mekong'ukuru ya chagete abamate ba minto abairi ase mwakonya mugaikeria onko baire neri ng'ambia mono kama okogenda mogenda na Nyasaye mbia mono mosese nigwe ojimata ali mweri bage kwaira nyori baga kwanza sengeja sena kare muratigere kwaira nyori baga okoro morobiri wa maeri timwanda murae kwaira bagera nyore se kobera ama chikase ni chia yabo kuri omwana iru jamade
Yare. Mungu amekubali. Kazi ya Mungu haina makosa.